السلام عليكم الإخوان، واش نتوما مليح؟ كلشي مليح؟ نتمنى إن شاء الله تيريم مرة مليح، لكن العائلة مرة. نهار الإخوان نتواجد ذي روتردام، مازال قناغ ذي هولندا وقناغ ذي روتردام. وسيغ نهار غار روتردام الإخوان، دراج نتورا. نوفا ذا شان تودرين نقرب تورا سمنة كاقا. الله يمس. تودرين نقرب انت ونخزا ورا نشين تورا يوذان تدفن. تصور تقني ورا نشين نخزا مي توقيعان. يعني ذكورا نشين باش نخزا تودرين نقربن. باش نبقى غير بدا هولندا الإخوان. ذي أحسن الدول يجان ذي العالم الصراحة الإخوان. النقاوة، الهدوء. ورا ذي وذان الناس، والله، من يوم عينا. وين تعيش ذي هولندا قسم. كيف كاين غير الإخوان باش نقرب الكاميرا باش كاين نخزا مركني تودرين نقربن ورا السنة من الدقيقة. المهم كيف كاين. أقوم الإخوان، تينات تودرين. تينات تودرين. إذي غنادف توري مرة يوضن تصوان الإخوان، مرة من عندها الصف تورا. أقوم من عند الصف، نحن من الصف ورا نشين باش نخزام غا ذاخر الناس ماشي كاع. ما نقرب نتني شان تودرين غا ذاخر، يعني، المهم شي نخزا الإخوان. ياك. أنا ذا فون خصها والو. أنا في يمكن قد تفن 600. أنا ذا فورا نشينا مشينا ميوذان. أنا ذا 600 باش أنا خزا من غا ذاخر. قيمة كاين غير إخوان باش أنا من عوران نشين الصف. أنا ذا غا ذاخر. نبقى من قاعد مسا. من قاعد مسا حنا ثم. نقوم تودرين تورا. نقوم من قاعد من الإخوان. خميت قاعد السجون. وعليك شلون السجون. أقوم تودرين نقا ذيس نترخو. ذيس نتكوزينة. نقا ترى. تودرين نيشان هذا آخر. تودرين نيشان. قاعد نحاول نجغ زمان تاني. والبيرو نطوري. البيرو. يقوم برا تورا. في المكتبة. أوه، بيت النعاس. قوم بيت النعاس. بيت النعاس وش؟ ليس معي، ليس. نقعد مع الدروج. قوم دروج خاصة. قوم تودرين. هذا هو. هذا هو الساعة. أقوم الإخوان نفض. مازال قناغ ذي روتردام. نقيس نجولة ذي روتردام، أنا خزار روتردام. مش تلقاه. عما سوا غاز دوسيخ صراحة. كيخت بريد وها، ولكن عما سوا غاز دوسيخ بالضغط يسني روح غاس سنترو من الناس ني. عما تفهم. ولكن هذا نقيس نجولة نهارة. قوم نحمد غبارة. قوم الإخوان تودريني قد تينا. تينا تودريني. شكوري شتن جينس. وطبي كيف كيف مارا. كيف عندي نغبو مارا، فهمين؟ تدفن داس 3 يورو الإخوان. 3 يورو. يزيد تدفن. إيوا، ومن الصراحة. 3 يورو نقيم ذي. ولكن هو من تدي. ربيوت قزري. ربيوت ذيسن كوزينة، ذيسن وينات صافي، خمي ودي هدا. خذ قد بنت النقرب، ذي غادي آخر وقت بين قاوم النقرب نخشى الحاج. تبع خزات. خوني ذا غيث من وايت عيوذ ذا يث. ها؟ وايت عيوذ قاعد قوم خوت السنتروم. مش سقان روتردام. إيوا قوم روتردام. نقيج نجولة ذي روتردام رخو. أريح ماري وأنا وجوت غيج من عند. Ay, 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 ay. Ad tkeyyfem, ad tkeyyfem. Wellah ma tkeyyfem, wa tkeyyfem. Ɣir rriḥt-nnes, ya cḥal tejhed, ya, ya. Qum a lixwan, bac kra yetxwaǧun, tɣa yejmeɛ anda. Qum ḥala f mkwin, di ɣa min di sɣa daxel ɛawed. Voilà. Ur trdem ccna ṣṣaraḥa. Tecna, wellah ila tecna. Hulanda ɛawed tecna marra. Kan xza. Hulanda tecna marra. Qum a lixwan, tura. Wellah ila Hulanda a lixwan. Nec, liḥedd l'an Hulanda ṣaraḥa tecna di tezrugi, di nnaḍafa, di kulci. Wellah ila d Hulanda i ẓriɣ. Bac nessiwer ṣaraḥa, nessiwer ṣaraḥa. Wellah, kulci-nnes yecna. Xwa, tuɣa nniɣ-awem ad lixwan ɣa daxel, nxza min dinna. Tuɣa ɛandi ɣa daxel. Ziɣ netta maci yegga ɣa daxel. Tura, tbarek Allah. Imcumen, Irumiyen d imcumen, wellah. Aqawem tasejjaḥ-nsen itteggen di lɛid-nsen. Ḍaruri ixeṣṣ ad tiri. Iwa qa d rqahwa, aqawem d rqahwa. Ɣas min ɛna tekka. Ad tneqqes a lixwan, ad tneqqes. Ad neqqes ura neccin a lixwan, nxza min ɛna tekka. Ddexxan. Ass-a. Wala illa. Xu manaya ssent niɣ tettent niɣ wa fhimeɣ. Ma ssent, ma tettent, ma. Nxzar ass-a. Lmuhim, ad neqqes. Min ɣa ntwara ɣarib ad neqqes. Ad aɣ-d-iggin ccin-nnex. Lmuhim, nqes min aywa ssineɣ, walakin nqes. Ma ddexxan, ya, ma. تبارك الله على الإخوان، السوق ما شاء الله. والله إلا ما شاء الله. Rotterdam. Tura. الإخوان. Ssuq a lixwan kulci da tẓar. Da tẓar icinwiyen, da tẓar iturkiyen. Texsed tecced ɣa iturkiyen, texsed tecced ɣa imeɣrabiyen, texsed tecced ɣa icinwiyen, texsed tecced mani ma texsed tecced, tecced. Amni Allah. Aqa muctra n lmakla ɣasen. Kin da muctra nican, itsemma lmakla nican, wa ǧi bu plastique niɣ winat. Cakur hada ttaman, aqummu iga 23000. 23 euro و50, 23 euro 50. Wa ɛawed 23 euro 50. Wa 17 euro 50. Wa dayes marka, aqummu qa twaram 13 euro 50, 13 euro 50, 14 euro 50. Iwa taqa tecraḍ. Mec as-qqaren, tacos niɣ min teɛna, 15 euro. Ta 15 euro. Ta 7 euro 50 wama 9 euro. Lmuhim, ass-a ncuf fehmeɣ i Hollande, ass-a, lmuhim. Qum a lixwan. Aqum da qa ɛeddren da. Ass-a min ɛeddren. Walakin wa ǧi tbin ca illa qa ɛeddren da. Amni Allah, aqum, mazal. Ass-a min da teggen. Walakin wa ǧi tbin ca aqum ggin winat, ggin da nnwa, act ɣir qa d décor. Walakin nini qa tag, ncan ḥaǧt-nni tid ɣas bedden, as teqqar, mermi ggin manaya, mermi mana deg d Urupa. Hada Hulanda, tɛummat Hulanda. Rḥar n unẓar. Icad cwiṭ n unẓar, icad. Tara. Qum a lixwan qeḍɛen iɣẓa, bac ad ɛedren iɣẓa, ad isɛan nɛeddi deg winat bac ad, twalam? Qum iɣẓa qeḍɛen-t. Tura nqawaḍ iɣẓa. Qa ɛeddren tura. Ɛeddren iɣẓa. Bellɛen da iɣẓa. Iwa. Tura mi rfen iɣẓa, menɛen-t diha. Wa marra d iɣẓa qum menɛen-t diha, wa. Bellɛen-t. Aqum ssintrum a lixwan nsen, di Rotterdam. Hada huwa ssintrum. Qum a lixwan l'ajwa di Hulanda. Tura. Inna cwin ɣar ssuq n Uzɣenɣan ḥsen. Aqum. Inna ɣar ssuq n Uzɣenɣan, d Uzɣenɣan ḥsen. Iwa arrem-xas, arrem-xas. Arrem-xas meskin wenni. Arrem-xas meskin wenni. Nnas ad yekk cwiṭ, ad iraḥ cwiṭ ɣa Uzɣenɣan, ad yekk ijj n 3 cchur, 4 cchur, ayen igas. Tura. Rotterdam awwel merra ɣas ttaseɣ. Awwel merra ttaseɣ ɣa Rotterdam, walakin Rotterdam tecna, wallah ila tecna. Qum a lixwan, ana awwel ma taswadda. Ya Rebbi, ccariɛa yemken imeɣrabiyen. Tura, aṭas i da n restaurant, win ismawen. Matalan Lɛarabi. Ya qum nhar di Amsterdam. Tura. Kulci izewweq. Ura d tizejjura zewwqent tura. Ana ḥa nexzem ca n restaurant dayes nec. Nexzem ca n restaurant tameɣrabect. Ad daysen bayen amcan ad daysen imeɣrabiyen. Iwa, ca nextar. Amar ad rriḥ mara wan wajjut ɣa ijemɛen da. Wallah. Tura mi xalat الإخوان, xzar, xzar, xzar ibriden, xzar. Xzar, xzar. Xzar, xzar. Teqqim txezzar, wa tbedd qqum da. Tbeddem da, uca txezzar muḥ. Qqum tbeddem da, uca txezzar. Xzar. Qqum nexdem restaurant, tura ɣas ṭṭajin, ɣas kuskus, ɣas, iwa d ameɣrabi tsemma. Qqaren-as Rriyad restaurant. Ɣas atay, ɣas kuc. Ana d fma الإخوان. Bac nexzam min ɣas dinni ɣa daxel. Qqum مطعم الرياض. مطعم الرياض. Qqum min netta tacos, iwa maɛlic. Ɣas ṭṭwajen, ɣas seksu, ɣas winat, wa ɣari qaɛ ɣari mani nni. Ca n ḥajet tefsus wallah. Ɣas kulci da, walakin mezzer ḥajet tefsus wa, ur da الإخوان كما العادة. D wa vidéo n nhar azru taddan. Iɛjeb-awen vidéo, إن شاء الله, kniɣ ca commentaire, icna mkenni warda, ad awen-iniɣ السلام عليكم.